Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut kucke mer eis en Artikel aus dem lëtzebuergesche Wikipedia un, an zwar iwwer de Fernand Hoffmann. De Fernand Hoffmann, gebuer den 8 Mee 1929 zu Diddeleng a gestuerwen den 22 November 2000 an der Stad Lëtzebuerg, war e lëtzebuergeschen Auteur, Literaturkritiker a Wëssenschaftler a Sproochewëssenschaftler. Op säi Kont ginn iwwer 400 Publikatiounen, dat sinn der vill. An dann hu mer hei Inhaltsverzeechnes, säi Liewen, Publikatiounen, Gielecher, dat sinn Auszeechnungen, Literatur iwwer de Fernand Hoffmann um Spaweck, wat et soss nach um Internet gëtt, a Referenzen. Säi Liewen, De Fernand Hoffmann wiisst zu Hollerech op a mécht seng Première 1948 am Athenäum. Hie studéiert zu Paräis op der Sorbonne Germanistik, Geschicht a Philologie bis 1951 an zu Tübingen bis 1953 a gëtt duerno Professer zu Lëtzebuerg. 1967 gëtt hie Proff um Institut pédagogique, dem Virleefer vum ISERP. 1968 mécht en op der Uni zu Nanzeg seng Promotioun als Docteur ès lettres iwwer den Thomas Mann. Vun 1977 bis 1992 ass hie Professer um Cours universitaire, dem spéidere Centre universitaire de Luxembourg, an ass Member vum Institut grand-ducal. Ah, hien huet Germanistik op der Sorbonne studéiert an ech hu Germanistik zu Montpellier studéiert. Tiens, tiens, tiens. Publikatiounen, De Fernand Hoffmann seng Ah, dem Fernand Hoffmann seng Bibliographie ëmfaasst iwwer 400 Publikatiounen, dorënner eng Onmass vu Bicher an Theaterrezensioune, Vir an Nowierder, Noriff a Laudatioen. Laudatioen. An de fofzeger Jore koumen eng bis 3 Publikatiounen an der Academia, vun de sechzeger Joren un ëmmer méi an der Warte eraus. D'Warte kennt der vläicht, ass am Lëtzebuerger Wort. An de sechzeger Jore schreift hien och seng éischt Fiktiounen a Form vu Romaner, Die Grenze 1972, Radiospiller, Pierre Botan 1962 an Theaterstécker, Adamsstrooss 13, 1965, aner Romaner sinn nokomm. Voilà, dat gëtt dann alles opgezielt. An hei och ganz wichteg, d'Geschichte der Luxemburger Mundartdichtung, Band 1, 1964, Band 2, 1967, ass seng éischt grouss Fuerschungspublikatioun. Zu senge Fuerschungsaarbechten ass och eng seng Dokterthees ze zielen, Thomas Mann als Philosoph der Krankheit, Versuch einer systematischen Darstellung seiner Wertphilosophie des Bionegativen vun 1975. Ausserdeem gëtt et Monographien an an der Linguistik, jo och do eng ganz Rei vu wichtege Publikatiounen. An dann hu mer hei nach d'Gielecher. De Fernand Hoffmann gouf mat eng mat enger Rëtsch, dat ass den ER dee feelt, Gielecher ausgezeechent, Officier de l'Ordre de la Couronne de Chêne, Commandant de l'Ordre de Mérite, Nassauer Zivil a Militärorden an dem Bundesverdienstkreuz éischt Klass. An dann hu mer hei nach e bësselche Literatur iwwer den Här Hoffmann. Voilà, ech hoffen ech hu lo hei näischt Falsches virgelies. Ech sinn net responsabel fir den Inhalt vun deem Artikel, mee ech muss soen, datt ech dem Här Hoffmann seng Artikelen ëmmer gär gelies hunn an datt hie mer och esou indirekt bei menger Dokteraarbecht iwwer déi lexikalesch Kreativitéit am Lëtzebuergesche gehollef huet. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren. Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.